Croeso nôl i'r sianel Gemau Gama. Mae gennau fideo really special iddo chi heddiw, boys. Dwi yma efo Eli o Popty. Hi, Eli. Helo! Hello. A dwi yma efo Eisia o Label 10. De helo, Eisia. Helo? Da chi'n iawn, boys? Yndan, edrych ymlaen i chwarae bach o'n gêm! Yeah. Yeah. Mae'n really hwyl. So, da ni'n chwarae, be ddweud i gyna? Dynion yn disgyn, ia? Ie. Dynion yn disgyn i chan. So, Dynion yn disgyn. da ni'n mynd i weld pwy sydd yn gallu cael y goron. Pwy allai gael y, dwi'n gwybod. Da chi di ennill goron o flan? Na. Beth eriod? Na ddo. Erioed? Cool. Na. Wel, pa channel sy'n am gael y coron, boys? Dwi'n gwybod. O. So, pawb barod? 3, 2, 1, clic! Cyffroed. OK. Come on, boys, da ni'n mynd i gael coron mas di. Mae'n iawn. Eisia, ti barod, mes? Dwi'n mor barod. Eli, wyt ti'n barod? Baros i ennill. Dwi'n lyfio'r attitude, man. Oh, come on, Dwi'n te. lyfio'r tunes. Oh. 59? Yes! Mae'n Joio. charge gan ffôn fi. Oh! 1%. Na. Be dwi wedi... Wel, beth i'w charger, quick. Iawn. Just ro fe'r charger. Just tyn allan headphones ti. O, da chi... Oce. Ken, quick. Cyn i wedi dechrau. Quick. Drama. 4, 3, Helo? Ni barod, ni dechrau. Ger. Ayo, be di hwn? Ymlaen, te. Wow. Dwi o dan yr môr. O, be? O. Na, dim y môr di hwn. Boys, dwi ddim yn deall beth sy'n digwydd. Be di hwn? O, mae hwn yn anodd. Mae hwn yn weird. Rybydd. Oh my gosh. O, mae yna fans, ond mae hwn yn really anodd. Nes i trio hwn gyda gilydd. O. Be di rhaid? Dwi ddim yn deall beth sy'n mynd mlaen. Da ni'n y gofod. Sut ydych sgwthio fi bant? O, dyn nhw'n gael yn chwalu. Sorry, be? Sorry, be? O, dwi jyst yn disgyn o hyd e, merched. Dwi ddim yn mynd yn lle. O, tell her like that. Fi jyst disgyn eto. Sorry, be di... O, mae'n disgyn mor fast. No! Nes i gwmpa eto, dwi mor o gwael ar hwn. O, o'n i mor agos. Yes! Na. Neb di qualify eto. Dwi bron na. Na, dwi ddim. Dwi heb qualify eto, boys. O, dwi'n gallu gweld ti, Eisia. O, na. Gaf fi mewn! Eisia, Gaf fi mewn! help. Gaf fi mewn! Dwi'n O, confused. na. Helo. Dwi'n dod. Fi dal ar y blimmin' steps. Yes! O, fi yna. Quick. Oce. Be? Da chi'n trio mynd fyny'r thingy sydd yn seithio chi fyny'r... O, Sut ti'n ei dod da? O, na. Ma' hyn Fi'n yn disgyn anodd. eto. Mae Els di mynd. O, oce, ti'n deall. O na. Fi ddim yn Ocê, ei qualify ocê. o. O, na. Gaf fi! O na. Yay! Dwi wedi O, qualify fi o. ddim. O, na, mae drosodd. O, ti di colli. Oh my gosh. Dwi actually angen help ti ar hwn. So, Cherry o'r... O, fi'n meddwl fi'n gallu gweld ti O, eisiau. fi'n meddwl fi'n gallu gweld ti O, Eisia, dwi'n gweld ti fyd. Dwi'n unicorn. Dwi efo chdi, Eisia. Dwi'n gafel Sut ti'n crab o... Oh, Be da ni am? good. O, hwnna. Hello. Okay, grape, cherry, Melon. melon,
Grape, cherry, Melon, peach. oren. Peach di o, dim oren. Grapes! Lle mae O, grapes? lle mae grape? A fel ma, dwi'n cymryd eisiau paid y disgyn off. Dwi ddim. Dwi'n chdi. Dwi'n chdi. Ych chi'n gallu knock o pobl off? Go on, cer amdani ferched. Siw trio neud? Siw trio neud? Sut ti'n neud? Trio push o pobl off. Sut ti'n neud e? Pwysio nhw. Iawn. O, banana, Cherries, grapes, bwyd, cherry. O, banana! Wedi disgyn. O, da iawn ferched. Da iawn. Oce, be di hwn? Dwi yn y flan, dwi'n meddwl dwi eisiau bod yn y flan na. Dwi di sticio. O, iawn. Oh my gosh, beth yw hwn? Dwi ddim yn gwybod. O na! Seriously? No. Nes i colli mewn 2 eiliad. Ti'n gorau aros on tan diwedd, wyt? Wel, nes i ddim. Ti'n un Mami, rili dda, please. Elsgwan? Diolch am y cymorth. Whoa, mae hyn yn crazy. Crazy! Crazy, dude. Mae jyst angen un arall i cwympo paid o bod y person na. Nai. Yay! Da iawn! Go on, Ellie. Go on. Slime scraper. Diddorol. Diddorol iawn. Maen nhw wedi adu lot o bethau newydd i'r gêm, dwi'n meddwl, sydd yn really cool. So mae fi Yn Yn a... syml yr un wnaethon ni just neud, na? Gan I Mae'n edrych cael fel- o'r cemio sydd yn helpu. Edrych fel pinball machine. Go on, Elin. Go on, Elin. Team Ellen! Oh no! Oh. Dwi wedi colli wan, boys. Oh, na. Ti allan? Do, ti'n gael eliminated. Dwi colli. A na ni de! Anyway. Anyway. Wel ie, briliant. Wedi Diolch, joio Gemma. mas draw. Dwi rili angen brwsio Ie, lan ar sgiliau. nes i joio. Diolch genod, dylsyn ni chwarae hyn eto. Wrth Ie. gwrs. A ella ar y sianel, ella gemau gwahanol, dwi'n gwybod. Oedd yn Ie, cool. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo fi heddiw. Na fo y fideo. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am wylio. Gobeithio chi wedi mwynhau. Cofiwch tan ysgrifio os ydych chi'n gweld mwy o fideos fel hyn. A gadwch hoff bach cheeky a doni'n gwybod os ydych chi wedi rili mwynhau y fideo. Os da chi eisiau, gallwch chi mynd draw i Pop Tea neu Label 10 am fwy o fideos. Ta!